kondo mwanchi muri gutigana nayo na gusuka mutu asorobo tronde nigo kumanya buna umusubati yo mokuru wa sensemo ya birongo aserieta Elizabeth Mora oyo menyatene amate yaye nigo aganirie obokonyi magega yo gutigerwa oboroire no musacha oyomo kurengana no musubati yo nigabere kagwetera amange anemono gutwara ebirengerio ebinge ekikirete gosiria nonya emirimo yaye igande singa mata y'abana babere mwana oyo mone university yari yonde gare form tunyambari igana gakorire gasimbo sise secondary na koriro ororo ko 2003 baka last year ekero nanyara ko banko rwara ekero nanyara te ko banko umera umuntu yo tegete ko aka promise marriage ngamote togenda tupimura kini akanyakongetia kangaina bakegaikera ekanyarikana tukabanere tutarapimwa I discovered nga nanyarire ko banko rwara na ndo nyare ko baga kongo borwaire nganyara ko banko genda into depression nanyare ko banko rwara for so long ningendrete chi clinic asem nyagitari ya level 6 bosongo na nguino na mario gokuru nanyare ko banko menya asa mairi nkonya gweta bona bona igamenya tase bwikazi miyane timbu atincherende yonsi nkonyara ko banko konya abana iga bona igabuna asi yaikeire igana renge bari motati time ekero na turi ruga so nabwate birengere bya renge kunyuranga nguchinde gosabe ribaga kyagera igana renge barimo bona ekero na nyora tari ruga ngoye gudi igana ya turi ruga ya decision of duty ekopinere ri na nyara ko baginko ba ngachikoira neringa igana arware still mwalimu itachi kongera back no benefits chia renge school ngwenera takonyora as a token asimia kana korire school mwalimu itayira nyara ko baga konga kyagera nyendiri angere kanga ko konyanda abana naende nyigore no ene biashara nchake egere nyore stepping stone ngende robugi igatomenyera toboko nigambo ndocenga nabeire bade ni asaba igase menyete igaba konyara ko bago nkonyara kininje bweka na bonkoranga ni amapade igango sabango oyoro nyare ko ba ka gutwara liyanda lyo gonkonya kubwa mona nkonyera abana bagende skuru goso yora nyare ko baga konyori gasi yora nyare ko baga konye gasi kiagera nimbwate papers nimbwate diploma in secretary and certificate in IT na bonkonyara ko bango kori mirimo nyare ko